Terima kasih gamelan beluung penabuh bapit, tapi pelih mak gending. Mani nepuk pergina model kéné tu gending itu, abu langsung angklung gamelan. Kon, kon, kon. Tumben nepuk bungut cara knalpot. Wih. Lah, pesu kokoan. Woi, Pak, kerasin deh mi kaki, woi. Dia tukang kirut, ah, memang jelas. Woi. Lah, pesu kokoan. Yan buat tawang kokoan, lepas nih. Batu. Meh. Terus kokoan. Terus kokoan, yan buat gelem tuh main leket utuh. Oh, gimana? Mupat. Oh, mupat. Ijo mupat. Kesmas. Puskesmas. Oh, cucu ngatin ke kesmas. Bener. Puskesmas aku mupat. Ung borang kesmas. Tuh men sing cucu ngatin ke kesmas kaki sing nyak mupat kemo. Udah sing nyak. Borang nah sesakit gitu suntik, eh. Nak mula gitu yang diraga gelem tuh. Ya mati sakit bang mati suntik ke. Oh. Apa au? Terus kokoan. Pang berat dingin bisa jatuhnya mati kaki nih. Udah gitu. Nih, hujan-hujan kéné tuh. Ratu. Enggak. Saja itu obat harus minum. Oh, kan. Jaga kesehatan. Oh, memang sing di tiga dan bumi ini di Bung Asong di kaki, kakinya sing main. Rukun, suwun rukun, ki suwun. Ini rukun yang kaki. Bener. Ini tadi kan pabrik rokok di Jakarta tinggal nasne. Bagus tuh. Ini sing ke Bengkaso di mana panitia mang rokok. Bener. Itu lu. Kemana ke Jakarta? Jalan ke Jakarta sing kena ban. Mendingan jalannya. Alang, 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 ini nasi dini, nasi kunyil, sekakati, ya. Waduh, merokok ada. Oh, jadi tahu, Ki. Ki, aduh, kasih ngomong kéngkén ya kaki. Yang penting kaki ngidang main ngigel, seger ya, alih. Bener. Yang Ida Dané ya diastun zaman Covid terjadi. Saja. Woi, cara kaki 80 umurnya. Bener. Lu ngidang main ngigel. Hebat. Tergantung kita berpikir. Pola makan harus diatur. Oh, ada caranya. Oh, yang cara kaki 80 umurnya. Bener. Bangun pagi-pagi jam 5. Minum air anget-anget kuku. Terus? Pola makan diatur, kurangi makanan yang berkaki empat. Apa tuh? Meja, gitu-gitu lama, dampar, gitu-gitu lama. Kayu lah, karena itu lama ngomong tuh. Yang berminyak-minyak kurangi. Apa tuh? Pompa bensin. Oh, lama pun tuh. Gas gitu doang mah. Sing gitu maksudnya resep ada. Resep itu sih betakon sing bisa ngajak anak tua. Ada resep. gitu. Susu, telur, madu, jahe. Susu, telur, madu, jahe. Susu, telur, jahe, aluh malih. Né kéweh malih jajak, madu kéweh malih. Hah? Madu kéweh malih. Madu. Oh. Madu aluh malih madu. Engkén carané? Nawang ci nyawang. Nawang. Nah, cuk nyawang besik. Terus? Sesep jitné. Sing ijen kemudian udah nyawang sesep. Koné alih madu. Sing itu medang madu. Oh, ci matakon sing bisa ngajak anak tua. Bener. Yén medang madu asli ngajak madu palsu, aluh. Carané? Jani meli ci madu. Bener. Aba madu mulih. Terus? Nah, kan jumah celep madu ke kulkas, eh. Bener. Pesuang madu ulih di kulkas, boleh madu dadi gula. Ah. Untungan. Adi gitu. Penyakit madu palsu dedare. Oh. Yén madu asli? Yén madu asli, jemak madu juang. Terus? Aba madu mulih. Nah. Nah, ke jumah bes-bes bungut ci ngajak kurenan ci, eh. Bener. To asli madu to. To nak memadu to, Ki. To mau kurenan ci né jenang cara lesung mapangsak gitu lo. Kaki. Pul, pul. Engkén? Adi jelék itu jenang kurenan ci. Kaki sing ya munafik nah. Yén kaki urin medem ngajak kurenan ci. Apa masalah nih? Bungut kurenan ci tebal. Bener? Diet urin kurenan ci kapan-kapan, eh. Oh, urin kan diet masih pada sama-sama. Eh, mumpung banyak berat. Kaki mang solusi. Apa solusinya? Banyak berat kurenan ci, pagi-pagi semang né urin minum Sunlight. Adi Sunlight? Iya, di Sunlight itu di labelnya kan misi mengatasi lemak-lemak yang membandal. Bangga lu situ. Jelék bukan lék-lék dengan kurenan ci. Eh, cang sing sombong biar jelék kurenan cang, yang penting tongos sing magaé luung. Dia magaé. Iya. Tukang suun. Tukang suun di kantor gubernur magaé. Oh. Nyén manggil gubernur, bupati, camat, lo biasa tuh. Jalan-jalan nyén ngatin. Eh. Eh, sopir pribadi, apa tengah gini? Mobil Jazz. Woi, sombong. Ampun gugu niki nggih, semeton sareng sami nggih. Kaki nawang keadaan ci jumah. Nawang kéngkén? Tongos meju ci sing lah. Wong ci sopir pribadi. 80 umur kaki keliling Bali, taén nika. Bener. Taén sing nén ngomong kasugihan di gumi anak. Wih, sombong. Ijo kurenan ci magaé, eh? Kantor gubernur. Iya, manggil. Bupati, camat. Dadong ci jumah kurenan kaki, eh. Engkén? Tuhan manggil kaki sing sombong, eh. Ya, ten kurenan ci, eh. Sopir pribadi. Eh, dadong ci banjar ngatin. Bangga ya itu tuh. Pang bangko nasné. Ayo depan ya. Ijo mau bisa ngeliat tuh, boh. Bisa ngeliat nih, ya. Hey, is the best in the world. Apa madan gitu? Nomor satu di dunia bisa ngeliat, kalau lacur sing dadi kelidin. Udah gitu. Oh, orang kan kajang Clio-né nyebak, poloné mulih. Ada nyebak? Ngeliat di jalané Jonas ngajak polisi, ya. Ada bisa nih. Jadi motor sama samsat uang bulan. Ada lihat sama samsat. Tolong pelajar lagi ngomong dia ngajak liu. Bener. Mungkin main pesu semangat jadi terus terang. Tumben kaki ninggal matan kaki kiak dia sejati. Bener, Pak, raga ngayah sih, apa aja buat kaki ngomong bahasa Inggris, 13 tiga word gitu, apa maksudnya? Dah, dah. Né, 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 jelmo. Né, mesti madan jelmo kurang teliti. Maksudnya kurang teliti tuh? Yén raga ngomongang Bali, Bali itu destinasi pariwisata budaya. Bener. Ini salah satu desa wisata yang ada di Badung, Bungkaso. Bener. Kalau belajar bahasa Inggris. Dewa bahasa Inggris. Eh, bahasa Inggris, halo. Hilang durin-durin nih, kan. Tapi anu itu contohnya bola. Bahasa Inggrisnya ball. Oh. Apa orang? Ball. Ada. Kepelit tuh bungut ciné, bungut ciné duur tuh pental menék. Eh, wah. Woi. Matan ciné selem tuh, ilang selemné pang putih né, nah. Wah. Boy. Ilangé ada. Ini muruk bahasa Inggris apa kerauhan ya? Wah. Boy. Ilang ada. Oh, ilang ané. Oh, ilang mutu-mutuin. Buku. Bahasa Inggrisnya? Bu. Bu. Bungutné duur pental menék. Ané duur, ané betéh, duur pental, berarti yén songkit sih, ya. Satu. Bu. Bu. Ilang bu. Oh, mutuin. Jendela. Bahasa Inggrisnya? Jendel. Atau ilang pengidam jendel. Jendel. Eh, malu. Pucuk muruk bahasa Inggris jendela, jendel. Jendela, jendel. Lawan bedil itu ngaji kosan. Sing ya gitu, nak muruk bahasa Inggris tuh adéng-adéng. Ada di mana pronunciation. Eh, petan di pronunciation. Iya. Apa gedé gitu ya? Sing anu. Eh, saya cang ngorén kaki men bener nih. Yang ngomong bahasa Inggris itu harus nawang né madan tenses, nawang né madan pronunciation. Contohnya kéné ki, ada ida dané ramé, ada rasan di pura jani raga ngomong bahasa Inggris. Contohnya kéné, ladies and gentlemen, welcome to the ceremony. Kalau bahasa Inggris, utang ci di LPG mau bayar? Apa hubungannya? Duit lagi LPG nak benci. Petan ci mabras gas bungut ci. Pengen di ci. Mabras gas itu. Sing mabras gas, S itu artinya menunjukkan banyak. Contohnya yang lady, lady itu perempuan besik. Yang S jadi ladies, artinya perempuan banyak. Gentleman, laki-laki besik. Gentleman, jangan S, artinya laki-laki banyak. S itu menunjukkan banyak. S itu banyak. Benar. Yén buah apa bahasa Inggrisné? Fruit. Yén S, fruits. Artinya buah-buahan. Woi, ini uluk-uluk kita. Aduh, uluk-uluk ya. Yén buah itu nang S. Bener. Es buah. Aduh, buah dia. Itu ci madan jelema stupid fruit. Apa model itu? Lengah buah. Aku cek lengah buah. Aduh. Kenceng aja kaki ngayah maru mai tuh agak sih, cang masih ngajak kaki sih gitu. Gedé ci ngomong, jadi saya ngajak kaki di sini, Jo. Di mana? Di Kediri. Di Tabanan. Panak bodok cié. Di panak lutung cié. Itu ngaji datang. Wih. Tuh, kan gini sih. Bukti sejarah lawan Belanda né main-main ci. Apa sombong, cang bukti sejarah. Iya. Mapi-mapi kan. Sih, jujur deh, kaki tahun kuda lahir. Iya. Hati-hati kamu berbicara, men sing ada kaki tekotok ci ada sing ini. Belanda teko main nih, lawan. Oh, kaki lawan. Eh, bukti sejarah. Weh, Jepang kurang, Jepang mabas itu lidah. Oh, kaki mabas. Eh, nih mabas Jepang lah rumah, eh. Ungkul-ungkul deh. Jepang juga tuh. Kalau liu pejuang-pejuang Indonesia, uling di Bali untuk memerdekakan bangsa Indonesia. Bangsa ini besar karena jasa para pahlawannya. Berbanggalah menjadi masyarakat Bali pada umumnya. Sombong, masa ada duduk liu, nyén pahlawan di Bali. Gusti Ngurah Rai, putra Badung yang diakui seluruh rakyat Indonesia menjadi pahlawan nasional, memperebutkan bangsa di Indonesia dari tangan penjajah. Berbanggalah menjadi masyarakat Badung pada umumnya. Wah. Gusti Ngurah Rai itu. Beli Karang Sari. Oh, nyén ada kan di Bali? I Nyoman Bonyol di Bali. Nyén? Nyoman Bonyol. Sing ada, sing ada pahlawan ada Nyoman Bonyol. Ini makan sekali buah, dia kena tiba orang dengan bonyol. Oleh-oleh di Ubud, cok kodok. Apa tuh? Nggak mau. Oleh-oleh di Ubud, cok kodok lagi, les studio, eh. Cok kodok. Pejuang, cok kodok. Cok kodoknya. Cok kodok, Aminoto. Sing ada, nggak ada kan Cokro Aminoto, ada Cokro Aminoto. Kesurupan genteng, bro. Ya. Ini ada. Nih, kayak gini Indonesia Raya nih lah bisa godo umahnya masuk. Iya tuh. Wayan Supratman. Sing ada, nggak ada tuh WR Supratman. Tahu kan ngaji dasar? Oh, ada lawan itu Wage Rudolf Supratman. Ngen makan cie. Wah. WR tuh ada singkat. Benar. WR. WR. Wayan Reguk Supratman. Ya, udah ya, lu. Dapat ya, mau. Wayan. Reguk. Di mana? Reguk. Di mana? Regak. Di Reguk. Regong. Wah. Lempang kan aku tidak kan. Sing ada. Sok ngasih. Macam-macam dia, Ci. Lain-lain. Kalau masih ngeliu, Ci, bunyi sudah ada yang gila. Seperti kayak kaki berdingin saja, Nenek. Ada ngisi karpet, ada sing ini. Sebenarnya jagatnya bakal berbohong. Ya, bumi, ya. Bener. Peleng buya kengken. Dia ngerana. Eh. Iya, ngerana. Pasti kada nanya, lihat undangan masih kok. Ada sepok lihat ini nih. Pasti kada nanya. Parah, sah. Kada nanya. Apa? Dani. Ini, Ido Dani, sareng sami pamekas Dani. Bang Tawang. Kamu Ratu Betara ring dalam. Om Den, Om Den, Om Den. Yo misi penyorotan hujan, kalau hujannya balas, tetap kita masih ngerti. Saya lu orang nyundeh, jet lu orang nih. Berpikir, berpikir, udah nggak lihat, kok, bang, sing ada nanya ini. Bang Tawang rasanya, kok. Dani, Bu. Woi! Kaki udah mau baju. Ungkap. Iya. Udah kaki loyong. Oh, nah. Ini, kita dani semeton kaki pamekas Dani niki, tamu Ratu Betara, Ratu Dalang Sunio. Sira sane nglarang neluh, ngesti ngerang jano. Pas tiang mati, anak sing lah pelih. Bener. Ke sini kamu sekarang. Diolas mai jani hari ini. Oh, hebat loh. Saja bani mai jani kaki paling malu memperkosa nasne. Lima. Nah, Bang Utu. Durin kaki ngoyong. Nah. Durin kaki ngoyong. Udah, jangan durin ngoyong. Kan ada lihat, kulit kau, Bang. Bol, si malu nama. Oke. Kan jangan iyo, Bang. Si kecil enggak, enggak metode sih, tulis. Metode biang. Yo, mana ada, Bang, bolnya, Bang. Dodok, ya batas lihat di Bali, onyang nggak bisa ngundang. Lihat, lihat, itu undang apa? Ini. Nah, itu. Semeton sareng sami sane bisa ngeliat. Ah. Larang gelo, mesti nerang jano. Diolas. Ulin di Jogja. Ah. Mai jani ne gapul ama. Bangkai wong anggur. Waduh, liak apa tuh muku? Liak Nusa. Woi. Ya, diolas, mai jani. Udah, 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 jani. Oh, udah, ini sih mana sih? Iya, iya. Oh, liak Nusa, udah, macam yang nyarter di Pelabuhan Padang Bair, aku mau ke Jumat. Sorry ya, sorry ya. Dong, ayo, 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 dong, saya masuk dengken ya. Pesenuk ngapa sesapuan gitu, Bu? Iya, undang. Kenapa undang? Bupati undang tuh kan bantuan. Ya, undang dong-dong iyo. Oh, iya. Kayak ini boyo-boyo, wacana wang empuk kan. Tiket kan sing nawang, ulian rasa jengah nih kaki gitu karo-karo. Au. Ulian nyama liu mati pamekasé dini. Saja jagat Kediri. Malam mangsing karo gangsarang dina, kuping ngliwatang tanduk. Bener. Ane Gusti Patih tanggilan. Iya, saja.